Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Manja pen dipu adak ihum baleno agari 7 mile dipu paka bridge arum klocho. Ni phai phri mati jonga chiklo ningkan surihini ra inkora kethom Manja Police Station ke parlo Manja Dipu Road adak baleno agari registration number ML054404 Dimapur pen Dipu anathu kapangno bom ahut mek liblap pen 7 mile Dipu paka bridge arumalong klochok labang so agari along kachethap atum penanso banghini vet pusi ke thekdun long atum pen thanpo kopai kimi parpik penajok penanso banghini vet apran amui jok chidlo lapu an major accident angbong sitami Amat si tong sekot pen accident ke pholok atum Dipu Medical College and Hospital along an damlo lapen se chilang damlo pusi birta ribdun long labangso accident bom ahud raikom sai khetum sitami nangli dun dilang birta kilong dun ahudan tu lapen labangso birta kilong dun ahudan tu accident abang puatuma phan konat asor lapen kopia khaima pu chini dun pamni news report Karbi Anglong News Channel Muni thang thế mà nang foto dapat nang deh Di foto ya sir. Chop sir. NL mah NL sir. biar jarpi buko Kok. wah Sini tur sudah sih. Dipu Medical College and Hospital along inut phatek ke jangtang koidi akas saha seka chilang adimalong penamat kajui ni phai phri mati jonga chiklo ningkan surihini ra inko rakethom arni Dipu Police Station angkang arlo phatek ke jangtang abangphu akas saha phatek arlo kesu kachulong lok penajok DMCH along sekelang ponchia phan raikom sai khetum selang ponlo se kachelang bom DMCH along pen ventilator angkrak pen kachong hujuya jok DMCH along hur chodudlo Akas sahake ningkan surihini rapho ahut Hauraghat Police Station along so arlo aphan kacholang rem akes penajok phatek jangnang koklo lapen alang lihem ke hojai pusi raikom sai khetum pen thanpo Akas saha Dipu Medical College and Hospital pen kajui ajok raikom sai khetum kamatha bidi judetlo pusi birta longdun Non ke kajoi akasa ha phan raikom sai khetum do de sang se pen kiri katar lip che phan chisik chedang bom lo pusi birta ribdun long News report Karbi Anglong News Channel Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me